بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign tafsir soura Tabarak Al-Mulk. Alor, nou ti get ziska ayat nimero 11, dernie ayat, Allah subhanahu wa ta'ala ti montre nou ki manier bann koufar zot pou et pini dan Jahannam, alor ki zot pou rekonet tre bien ki zot inn fote e ki zot merit pinision la. La, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan bann ki finn per zot Rab, bann mouminoun. Donk, ayat nimero 12, إن الذين يخشون ربهم, sertennman bann ki finn redout zot Rab, ki finn ena al-khawf, al-khashya pou zot Rab. Khashya vedir ki per zot Rab. Nou tradir li koumsa, savedir per pou dezobeir Allah, per pou depler Allah subhanahu wa ta'ala. Par krint, biensir, al-khawf, e par lamour osi, par mahabba. Donk, sertennman, bann ki per zot Rab bil ghaib, dan ghaib. Alor, ki manier nou konpran sa, bil ghaib? Savedir ki zot per zot Rab san ki zot inn trouv li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, linn gard li dan ghaib, linn montre nou so bann manifestasion, so bann sign, so bann ayat. Li finn avoy so bann anbiya, so bann rusul. Li pa finn paret divan nou. Alor, ena boukou, zot dir, be si nou pa trouve, nou pa krwar. Alor, dimoun ki ena iman, krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, mem san trouv li. Alor, enn fason nou konpran sa, sertennman bann ki per zot Rab, ki krwar dan li, bil ghaib, san ki zot inn trouv li. Donk, zot obeir seki li dir, zot fer seki linn ordonn fer e zot res lwin depi seki li finn defann fer. Enn lot fason nou konpran li, seki sa lobeisans la a Allah subhanahu wa ta'ala, zot fer li dan ghaib enn fason kot lezot dimoun pa trouve. Savedir, zot ena telman iman ki mem devan dimoun, ouswa kan personn pa trouve, ouswa mem dan fin fon zot leker, dan zot lespri. Mem ladan, zot ena Allah so khashya. E la, nou vinn lor enn zafer, bien souvan, nou gagn tandans pou fer lebien parski dimoun pe trouve, e enn fwa ki nou gagn dan plas kot dimoun pa pe trouve, pa pe tande, ouswa dan lasolitid, ouswa dan nou leker, la, ena bann pese ki fer. Wi, ena bann pese ki fer dan leker, dan lespri. Ena fwa, sa bann pese la, li telman grav, ki li vinn pli grav ki bann pese fer aparan. Par exanp, si enn dimoun dan so leker, dan so akida, ena problem. Li koumans kestionn Allah, li koumans kestionn bann prinsip de baz dan din. Si dimoun la ena dout, dout amenn ver koufr sa, koufr sa. Si dimoun la dan so leker, li ena laenn, laenn se enn move zafer sa. Ena dimoun li pou fer, ou trouv li pou gard roza, pou fer namaz, pou fer hajj, so laparans bien, sipozeman islamik, alhamdulillah, me selman andan li, li ranpli avek laenn, li deteste sannla la, li degout lotla la, lotla la, li pran li pou pli ba, dan so leker ena sa. Alor, ki kalite dimoun sa? Se enn dimoun malad. Ena sertin bann oulama dir ki sa dimoun la, vomie ti ena enn kanser ki sa maladi malprop ki ena dan so leker. Laenn anver lezot. Si ti ena enn kanser ki ti pou ariv li, li ti pou soufer, Allah ti pou rekonpans li pou sa soufrans la. Li ti pou mor avek sa, kapav Allah aksepte li parmi bann shuhada. Me sa laenn ki li pe nouri dan so leker la, li pir ankor. Sa kapav amenn li dan lanfer, ki Allah prezerv nou. Donk, avek leker si fer pese, dan ghaib, dan kasiet fer pese, panse, pans move lor dimoun. Larankinn, par exanp, se enn gran pese sa. Laenn, larankinn, lazalouzi, lanvi, tousala se bann gran pese, se bann maladi dan nou leker ki bizin adrese, ki bizin adrese sa. Me souvan nou pa adres li, kifer? Parski li pa aparan. Me se bann zafer ki fini nou sa, se bann move kiksoz, alor nou bizin get tousa. Sa se enn lot fason kouma bann oulama explik nou, nou konpran sa ayat la. Donk, enn fason, bann dimoun ki ena krint, ki redout zot Rab, alor ki zot pa'nn trouv li dan ghaib. Enn lot fason, se ki zot redout zot Rab, zot krint zot Rab, zot ena taqwa, donk, mem dan kasiet, kan personn pa pe trouve. Alor ki ariv sa bann dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, لهم مغفرة وأجر كبير. Pou zot ena enn maghfira. Nou tou fer pese, hein? كل بني آدم خطاء, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou bann zanfan Adam fer erer, fer pese. وخير الخطائين التوابون. Me meyer parmi bann ki fer pese, bann ki fer erer, se bann ki retourne, bann ki fer tawba, tawba toultan. Tawwab, se toultan li res fer tawba, li res repete. Toultan li pou tonbe, li pou fer pese, apre toultan li pou releve. Nou natir sa. Donk, nou bizin Allah so pardon, so maghfira. Alor, Allah, li pe dir, bann dimoun ki'nn per, ki'nn trenn li dan kasiet, alor, ouswa dan ghayb, Allah subhanahu wa ta'ala dir, لهم مغفرة, pou zot ena maghfira, وأجر كبير, e pou zot ena enn gran ajr. Kabir vedir gran, ajr vedir rekonpans. Donk, enn gran rekonpans, rekonpans se Jannat. Rekonpans iltim dan Jannat. Biensir, rekonpans iltim, se Allah so satisfaksion, kouma nou deza explike. Nou pa pe travay iltimman, lobzektif iltim, se pa Jannat. Kan ou fer namaz, kan ou obeir Allah, kan ou fer sabar, tousala, lobzektif iltim, se pa Jannat. Se Allah limem, Allah so satisfaksion. Alor, se pa gagn proteksion kont Jahannam, me se tansion Allah ankoler avek mwa. Nou pa pe dir ki nou pa le Jannat, ki nou pre pou al dan Jahannam. Non, tre lwin de la. Jannat nou bizin, nou pou gagn li, e nou ena lespwar, nou ena yakin ki Allah subhanahu wa ta'ala pou prezerv nou depi Jahannam. Me selman, seki nou le, se Allah subhanahu wa ta'ala so satisfaksion. Lerla, definitivman, otomatikman, so Jannat pou vini. Donk, kan dan Jannat la, aster la, ki pli gran kiksoz ki ena, pli gran rekonpans ki ena, ki kan bann dimoun pou gagn sa, zot pou bliye tou, se kontanple Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou deza trouve. Donk, وأجر كبير, enn gran, gran rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala pe promet. Alor, bann oulama donn nou bann lexanp ki manier kapav, ki manier pou krenn Allah dan kasiet. Nou konn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik, montre nou, ena set dimoun ki zot, zot pou gagn Allah so lonbraz, zour ki pa pou ena lonbraz, apart Allah so lonbraz, so arsh. Ena enn ladan, رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال. Enn dimoun, enn misie ki enn madam inn apel li pou fer zina, inn invit li pou fer zina, sa dan kasiet sa. Personn pa pou trouve la. E ki kalite madam sa? Enn madam ki zoli, anmemtan ki ena loner, ki sorti dan gran fami. فقال, e li, li dir, إني أخاف الله. Li dir, non, mwa mo per Allah. Sa se enn lexanp. Ouswa, رجل تصدق بصدقة فأخفاها. Enn dimoun, li finn fer enn sadaqa, li finn kasiet li telman, personn pa pou trouve, حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. A tel pwin ki so lame gos pa kone seki so lame drwat finn done. Telman li kasiet sa. Malerezman, nou trouve zordi, sa se enn lot maladi ankor, riya. Dimoun la fer bon travay, selman li anvi lezot trouve ki li pe fer bon travay. Li anvi lezot trouve. Sa osi, nou bizin, mo pe dir dimoun la, kouma dir lezot sa. Nou bizin dir noumem, nou bizin toultan pe esey detekte sa bann kiksoz la dan nou, tir li. Kouma nou trouv li, nou tir li. Se enn zafer bien, bien inportan sa. Alor, mousalman la, li bizin vinn enn fason kot seki so lame drwat inn done, so lame gos mem pa kone. Sa se ikhlas, lasinserite pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li vinn dan seki nou apel ad-damir, ad-damair, savedir bann konsians, e fer bann kiksoz dan kasiet. Sa se ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala, donk, li koz lor la, li dir, وأسروا قولكم أو اجهروا به, e fer zot parol vinn sekre, ouswa fer li vinn aparan, fer li vinn piblik. Ouswa zot fer zot parol vinn sekre, ouswa zot fer zot parol vinn piblik. إنه عليم بذات الصدور. Allah, sertennman, li alim, li konn tre bien, li konn tou. بذات الصدور, seki ena dan bann soudour. Soudour, se pliriel de sadr, ki vedir lapwatrinn. Donk, li konn tre bien seki ena dan leker, li konn tre bien seki ena dan lespri. Savedir, mem parol ki pa'nn dir, dimoun la anvi dir enn kiksoz, li pa dir li, parski pou fer lot, pou lot, anso lot la la pa tande. Li pe pans enn zafer move lor lot la la. Si li dir li, lot la la pou tande. Li gard sa panse move la, li konfirm li dan limem, li zis pa dir li. Ipokritman, li fer enn sourir ar li, lot la la. Ki li, mesaz li'nn avoye, korek. Me selman, Allah konn tre bien ki li pa'nn dir la, sa parol ki li pa'nn dir la la. Sa osi, Allah konn tre bien. E pou ziz li pou sa. Allah subhanahu wa ta'ala montre nou dan lafin soura Al-Baqara. Nou lir li toulezour sa. لله ما في السماوات وما في الأرض, e Allah apartenir tou seki lor bann lesiel e lor later. وإن تبدوا ما في أنفسكم, e si zot fer vinn aparan, zot montre seki andan zot, أو تخفوه, ouswa zot kasiet li, zot montre seki ena dan zot, ouswa zot kasiet li, يحاسبكم به الله. Allah pou pran kont avek zot lor la. Savedir la nou konpran ki seki ena dan nou leker, dan nou lespri. Divan dimoun nou kapav swazir pou dir, ouswa nou kapav swazir pou kasiet, ouswa nou kapav, kan pe dir li, deform li, met lipokrizi ladan, kanmem kouma li ete, avek dimoun nou ankor kapav manipile. Me divan Allah, pena kasiet. E Allah pou pran kont avek nou lor la. Donk nou bizin get bien ki nou panse lor dimoun. Bien souvan nou tom dan sa bann piez la. Nou panse ki sannla la, li mwin bon ki nou. Nou panse ki sannla la, li inpe sann fason la. Ouswa nou ena rankinn avek sannla la. Ouswa nou ena takabour vizavi lot la la. Ena laenn, sirtou sa, enn zafer bien grav. Donk tousala nou bizin detekte, parski nou pou bizin al rann kont pou sa. Sa, seki mo'nn dir zot dan lafin soura Al-Baqara. E bann sahaba, kan tann sa, zot gagn traka. Parski zot dir, be bann santiman vinn dan nou leker, kouma nou kapav fer? Alor, lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik zot, ayat Koran revele, Allah montre nou fer dwa. ربنا, zis apre sa nou trouve, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. O Allah, napa trap nou pou seki nou'nn bliye ouswa nou'nn fer erer. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. O nou Rab, napa donn nou bann fardo ki finn vini lor bann ki finn vinn avan nou, bann ummat ki finn vinn avan nou. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. O nou Rab, napa met enn fardo lor nou ki nou pa kapav tini. Allah li dir, zis avan sa, li dir, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah li pa met enn fardo lor enn dimoun ki li pa kapav tini. Donk, sa santiman, sa panse lor lekel nou pou bizin reponn la, se enn panse ki nou ena responsabilite lor la. Si ena enn santiman ki'nn vini, ki nou pa'nn kapav kontrole, li andeor nou kontrol. Enn santiman finn vini, enn santiman de koler, enn santiman de egrer, par exanp. Bann zafer natirel, parski nou dimoun nou. Lor la, non, nou pa pou rann kont. Me ki nou fer avek sa santiman la? Kouma nou deal avek li? Lerla nou trouve ki nou pou bizin bien souvan pe lager kont noumem, andan. Nou pe lager kont noumem, nou pe fer noumem res dan sa kad la. Se enn lexersis tre inportan sa. Alor sa, bann dimoun ki dan tasawuf aprann sa bien. Parski samem ki nou apel tazkiyatun nafs, nou pirifie nou prop nafs. E kan enn dimoun li ena enn sheikh, enn gid spiritiel, alor sa gid la, li ed sa dimoun la pou sirmont sa bann obstak la, parski li, li kone, li idantifie, li detekte bann maladi dan leker sa dimoun la, e lerla li ed li pou ameliore. Donk toultan, konstaman, nou bizin ena sa travay la. Wi, nou pe fer zefor, nou pe fer jihad, pou fer namaz, pou pa fer pares, pou fer bann travay bien, pou gard roza, me selman ena enn jihad intern ki nou bizin fer kont noumem. Biensir, ena seytan, si so lame kont seytan osi. Kont noumem, dan nou leker, dan nou lespri, toultan nou bizin ena jihad pou repous sa bann malpropte la depi nou leker, nou lespri, parski nou pou bizin reponn pou sa. Donk Allah dir, وأسروا قولكم أو اجهروا به, kasiet seki zot ena dan zot, ouswa met li deor piblik, إنه عليم بذات الصدور, Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tre bien ki ena dan zot lapwatrinn, ki ena dan zot, ki ena dan zot konsians. Alor, ena bann oulama montre nou sabab nuzul sa ayat la, savedir sirkonstans dan lakel sa ayat la finn revele. Alor, bann kafir, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, li dir ki bann kafir, zot ti pe koz move lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e lerla Jibril alayhi salam finn al inform Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki zot pe dir. Lerla bann kafir la, ki zot inn dir, zot dir, أسروا قولكم. Nou trouv mem parol la. أسروا قولكم. Kasiet zot bann parol. لئلا يسمع إله محمد. Pou ki Muhammad so Bondie pa tande. Sallallahu alayhi wa sallam. Zot akida koumsa. Lerla, Allah revel ayat, وأسروا قولكم. Reservi mem mo ankor. وأسروا قولكم أو اجهروا به. Kasiet zot parol, ouswa met li piblik, Allah li konn tre bien seki ena dan bann lapwatrinn. Allah kontigne lot ayat, li dir, ألا يعلم من خلق. Selwi ki finn kree, eski li pa kone? ألا يعلم, eski li pa kone? Enn kestion sa, li koumans par a. من خلق, selwi ki finn kree, limem ki'nn kree zot, limem ki'nn kree zot lespri, sa lespri makiavelik ki pe koz move, ki pe pans move, ki pe servi bann riz, limem li'nn kre sa. Sa lalang ki pe koze la, limem ki'nn kre sa lalang la. Sa leker ki pe gard sa bann move parol la, limem, sa bann move panse la, limem ki'nn kre sa. Limem ki'nn kre zot konsians. Eski li pa kone ki ena ladan? Ki zot pe kasiet? Al Muhammad so ilah, kouma zot ti pe dir, tansion Muhammad so Bondie, sallallahu alayhi wa sallam. Li pa, tansion li tande, me Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, so Bondie, zot Bondie osi sa, li'nn kre zot, limem li'nn kre zot, donk li konn tre bien ki ena alinteryer, seki zot pe kasiet. Eski selwi ki, kouma bann oulama dir nou, eski selwi ki'nn kre as-sir, le sekre, limem li'nn kre sekre, eski limem li pa konn sekre la? Subhanahu wa ta'ala. Donk, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. E li, li Al-Latif. Al-Latif, par definision, se selwi ki ena konpasion, selwi ki dou, selwi ki zanti. Latif, se enn parmi Allah subhanahu wa ta'ala so bann atribi, selwi ki dou, selwi ki zanti. Enn lot bann definision ki bann oulama donn nou, se al-alim bi daqa'iq al-umur. Li konn bann kiksoz dan tou bann presizion, dan tou bann detay. Wa khafayaha, e dan tou bann kiksoz ki kasiet. Allati la yudrikuha al-alimun. Mem bann ki kone bann konesans, sa osi zot pa kone, seki li, li kone, subhanahu wa ta'ala. Sa se enn explikasion latif ki sertin bann mufassiroun done. Wa huwa al-latiful khabir. Al-khabir, se selwi ki ena khabar. Khabar ve dir informasion. Donk, selwi ki konn tre bien tou kiksoz, se selwi ki ena tou informasion, pena nanye ki kasiet pou li. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wa la fis sama, kouma Allah dir. Allah pena nanye, ni dan later, ni dan lesiel, ki kasiet pou li. Tou zafer li kone, subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan. Se selwi limem ki finn fer later pou zot vinn dhalul. Dhalul ve dir ki finn vinn fasil. Fasil pou zot, sa ve dir, later li adapte pou nou. Allah li finn fer, li finn sakhkhara, kouma li dir nou dan lezot plas. Li finn asizeti sa later la, li finn fer sa later la vinn a nou servis. Alor later finn vinn enn kiksoz ki li fasil pou nou. Par exanp, sertin finn al explor bann lezot planet, inn al trouve pa posib pou viv laba. Tanperatir pa bon, later pa bon. E ena li zis ros, ena li zis delo, ena li zis glason. Nou, nou later inn vinn fertil, inn vinn diferan fason pou nou. Imazine si sa later la pa ti fertil, nanye pa ti pouse ladan. Ouswa si ti ena zis later, pa ti ena lamer, pa ti ena delo, pa ti ena delo dou, ouswa si ti ena zis delo sale, pa ti ena delo dou, ouswa si ti ena zis delo, pa ti ena later, kouma ti arive dan lepok Sayyidina Nuh alayhi salam, enn moman, ouswa bann minre ki nou tire ladan, si pa ti ena sa, ki ti pou ariv nou, ki ti pou arive? Alor Allah finn fer tou sala, tou sala nou bizin realize. Sirtou bann dimoun ki etidie bann diferan eleman, ki etidie lanatir, ki etidie lasians. Sa bann dimoun la, enn fason dir, zot pros avek Allah. Parski zot pe trouv Allah so bann sign direk devan zot toulezour. Ki ti pou arive si tel, tel kiksoz pa ti pou ena? Si bann zafer ti sanze par enn tigit, kouma nou ti pou ete lor later? Donk, Allah finn fer sa later la vinn ideal pou nou, nou viv lor la. Donk, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan. Right? Li finn asizeti sa later la, li finn fer sa later la vinn, kouma dir, a nou servis. Famshu fi manakibiha. Allah dir, lerla, asterla marse, vwayaze. Fi manakibiha. Manakib, se pliriel de mankab, ki ve dir zepol. Sa ve dir bann kiksoz ki siport zot dan later. Ale, al vwayaze, al gete. Boukou plas Allah dir, siru fil ardi fanzuru. Vwayaze antie later, al gete. Donk, vwayaze, al gete, al get Allah so bann sign. Al gagn Allah so bann faver. Donk, vwayaze diferan fason, vwayaze fizikman, vwayaze, azordi nou gagn lokazion vwayaze par boukou lezot fason. Nou kapav explor later. Avan pa ti pe trouve, asterla depi dan ou lakaz, ou asize, ou trouv, ou temwagn bann zafer extraordiner ki pase lor later. Ena dife an Kaliforni, ou pe get sa toulezour an direk. Ena lager lot plas, ou pe gagn li an direk. Enn volkan inn an eripsion tel plas, ou pe gagn li an direk. Ou pe gagn lokazion gagn, par exanp, ena par bann dokimanter, al explor, par bann liv, par laliteratir, al explor seki ena anba lamer, par exanp. Tousala temwagn Allah so bann sign. Donk, sa se enn lot fason vwayaze. Alor, al gete, napa fer aveg, napa fer sourd. Servi ou lintelizans. Famshu fi manakibiha. Wa kulu min rizqihi, e manz e konsom de rizq ki Allah finn done. Allah finn fer sa later la vinn a zot servis. E de la, zot gagn boukou bon kiksoz pou manze. Donk, konsom li. Konsom, donk, manze, bwar. Kouma Allah dir, "كلوا من طيبات ما رزقناكم." Manz bann bon, bon kiksoz ki nou finn donn zot. "واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون." E remersie Allah si limem ki zot adore. Donk, konsome, manze, bwar, konsome dan diferan fason osi. Ena boukou lezot fason nou kapav konsom seki Allah donn nou kom rizq, bann bienfe ki ena, bann informasion ki ena, de fason intelektiel nou kapav konsome, ouswa dan lezot fason. Par exanp, nou gagn lesans, nou met dan nou loto, nou roule, nou gagn bann lezot kiksoz natirel ankor ki nou servi, ki nou benefisie avek sa. Donk, Allah dir nou, vwayaze lor later, konsom bann bon kiksoz, bann rizq ki li finn done. "وإليه النشور." Apre, toutswit, li met nou devan realite. E se ver limem ki pou retourne. An-nushur, se leve depi dan kabar pou al rann kont. Al-hashr. Kan inn leve depi dan kabar pou al rann kont, kot sa pou ale, se retourn ver Allah. Se ver Allah ki pou retourne. Savedir, manze, bwar, vwayaze, get tou bann faver ki ena. Konsom tou bann faver, tou bann rizq ki ena, me selman kone, se ver Allah ki pou retourne. Donk, tou seki zot inn panse andan zot latet, seki zot inn dir, seki zot pa'nn dir, seki ena dan zot leker, pou ena pou rann kont pou sa, Allah li konn tre bien. E vwayaze, enjoy seki ena lor later, manze, bwar, konsome, zot ena pou al rann kont pou sa. Se ver limem ki zot pou retourne. Me Allah, li, kouma dir, kan ou tann sa, ou gagn per. Me selman li finn dir nou limem, Al-Latif li ete. Li tre zanti, e li finn dir nou, ena maghfirat pou nou. Enn dimoun, li zis bizin per Allah subhanahu wa ta'ala dan ghaib. Lerla li gagn maghfirat, li gagn ajrun kabir. Donk, "فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور." E donk, vwayaze, se ver limem ki zot pou retourne iltimman. Alor sa, se enn realite ki nou bizin toultan met dan nou latet. E la, li retourn nou ver enn kiksoz, se at-tawakkul. Plas nou konfians totalman lor Allah subhanahu wa ta'ala, ki limem li pe provide. Kouma raporte par Sayyidina Omar radiyallahu anhu, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله." Si zot ti fer tawakkul lor Allah, parey kouma ti bizin fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, si zot ti fer tawakkul lor Allah kouma bizin, alor, "لرزقكم كما يرزق الطير." Allah ti pou donn zot zot rizq, parey kouma li donn zwazo so rizq. Kouma li ete zwazo so rizq? Li dir, "تغدو خماصا وتروح بطانا." Li sorti gramatin dan so nik, li anvole, li ale, so vant vid. Kan li retourne, tanto, so vant inn plin. Kan li sorti, kot li pou manze, kouma li pou manze, ki li pou manze, li pa kone, pena plan, pena nanye. Li zis, Allah inn met dan so linstin sa. Li sorti, li ale. Kan li retourne, so vant inn plin. Li sorti avek tawakkul. Zwazo la pena traka li. Li sorti, li kone Allah so rizq, Allah inn met so rizq la pou li, seki li ena pou manze, konbien lagrin li ena pou manze, zordi samem li pou manze. Li retourne san traka. Alor si mousalman ti konn met zot konfians dan Allah kouma bizin, alor mousalman ti pou vinn kouma sa zwazo la. Pa ti pou ena stres. Pou dimoun malad azordi, dimoun strese azordi, pa kone ki pou arive. Li gagn traka so rizq. Bon, sa traka la, ena planifikasion ladan, ena responsabilite ladan, sa li normal. Me selman ariv enn nivo kot dimoun la, li koumans malad, li pe bizin pran konprime. Li koumans strese. Sa li pa bon, se labsans tawakkul sa. Se pa sa ki nou dinn montre nou. Enn mousalman ki vremem ena tawakkul, li pa pou strese zame, kanmem ki problem ou met li. E sa, se enn ideal ki nou bizin rode, se seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou. Donk, inshallah, nou kontigne apre, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran ayat Koran, fer nou konpran so dinn, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, pirifie. Hein, nou pa kone kouma nou pou fer sa, nou dir li, subhanahu wa ta'ala, ki limem li pirifie nou leker, nou lespri, nou lalang, depi bann malpropte kouma rankinn, laenn, lipokrizi, ek tou sa bann zafer la. Ki li pirifie nou interyer, nou exteryer, li pirifie nou lalang, li donn nou al-hilm, hein, al-hikma, al-anat, bann kiksoz ki nou ena sazes pou dir seki bizin, kan bizin, kouma bizin, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn tawakkul lor li, e li fer nou vinn parmi, kouma linn dekrir, يخشون ربهم, nou gagn so khashya, e ki nou gagn so satisfaksion, subhanahu wa ta'ala. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.